O, tov zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, meih mbuo aengx duqv bun yie daaih, mbuox yie daaih taux naaiv yiem wuov Laauh Guoqv nyei mienh muoz. Dauh muoc meih mbuox yie njaaux deix naaiv, mbuox deix meih mv diuh 82 mv diuh nzung nor, yie ziouc wuov zorqv daaih doqc daaih mangc gaax. Aav dangh se gorngv nduov wuov haih an duqv ziouc naaiv, juix duqv naaiv yiem naaiv Michigan mingh bun meih nor, aengx longx aqv. Se gorngv maiv duqv nor, yie hietv faaux Facebook fai hietv faaux wuov YouTube mingh cingx daaih haih juix mingh bun meih duqv, weic zuqc yie naaiv yie juix camv nzunc naaiv yiem naaiv Michigan naaiv mbuo gorngv ndaauv diqv dien nor, ninh yietc buon faaux mingh fai buo buon faaux maengx deix naaic juix mv duqv mingh. Aengx hnangv nor nor yie doqc daaih an jienv naaiv. Liuz naaiv yie ninh nyei pou yie longc mv nangc horpc lorqc. Meih gorngv heuc yie mbuox naaiv nyei 82 taux 82 A nor, dongh mv buonv naaiv mv maaih 82 A oc. Hitv dangh yie zorqv wuov buonv daaih naaic cingx maaih 82 A wuov diuh. Naaiv caux 83 nor, hnangv nor. Aengx naaiv 82 naaiv se nzung ndaauv oc. Nzung ndaauv ninh gorngv zoix hlo nyei en. Naaiv se yietc dauh nduov wuov fih ndaangc yietc dauh mienh. Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih, ninh baaux cuotv diuh nzung daaih nor oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv naaiv. Naaiv ninh maaih gouv nyei oc, mv diuh nzung naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaiv haav tov nduov doqc naaiv maaih biei yiemc oc. Biei yiemc naaiv ninh gorngv da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv naaiv, zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yie m'zing maengh mienh, ninh tengx buatc njang dorngc jauv, ninh daaih lorz yie. Naaiv ninh se hnangv nor da'nyeic, Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Da'faam, yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang hienv, ninh yaac dorh yie taux naaiv, weic zuqc, weic Ziouv nyei en dorh yie simv nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv. Da'feix, yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh njang laangc jiex mba'hnoi. Yie aengx maaih ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Naaiv ninh se hnangv nor oc. Mbuo daaih baaux gaax, yie yaac longc duqv horpc, horpc ninh nyei qiex fai mv horpc oc. Naaiv ninh hnangv nor baaux. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yie m'zing maengh mienh, ninh tengx buatc njang dorngc jauv, ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn fiev. Da'faam, yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang hiuonx, ninh yaac dorh yie taux naaiv, weic Ziouv nyei en dorh yie simv nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv. Da'feix, yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh njang laangh jiex mba'hnoi. Yie aengx maaih ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiex gorn nor. Diuh se hnangv nor oc. Aengx dangh mbuo aengx jiex mingh wuov diuh 83 oc.